Marahay na aga mga tugang. Miyerkules ngunyan, Abril 1, 2026. Ini po ang bareta alas 7 asin sideline sa tuwing darakulang mga bareta sa lado lokal. Tabaco City Schools Division, panduwang pwesto sa Bicol Region, asin pang 13 sa bilog na nasyon sa ginibong Comprehensive Rapid Literacy Assessment kan DepEd. Albay PNP kinondenar ang red tagging sa mga persona o grupo na dainin supisyente asin legal na basihan. Sarong soldado gadan o kay alugadan sa enkwentro entry kan pagtutubudan na miyembro kan Communist Terrorist Group sa kabubuldan kan Banagay Sinungtan sa Ginubatan Albay. Sarong Chinese national na nagbalgar sa Philippine Immigration Law arestado kan PNP Bicol. Sa lado nasyonal, Marina, inaprobaran ang aumento sa pamasahe kan mga shipping companies. Dahil sa pagtugot sa aumento sa pamasahe sa barko, Marina binatikos. Aumento sa presyo ka nagkapirang grocery items lauman na ipapotob matapos ang Abril 16. Suspension in excise tax kulang pa man giraray sigon sa Transport Group. Sa ibang nasyon, ribo-ribong tropa kan Estados Unidos nag-abot na sa Medio Oriente ground forces posibleng ipautob. Baretang Sports, San Miguel Beermen dinaogan Macau a Black Knights sa nagpapadagos na PBA 50th Season Commissioner's Cup. Yan ang headlines sa tuwing darakulang mga bareta. Unyang bongal daw na ninin Miyerkules, Abril 1, 2026. Asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Marnila Daing Iba. Unyan sa detalles ng mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nasa ikaduwang pwesto ang Tabaco City Schools Division sa Riyong Bicol sa naging resulta kang Comprehensive Rapid Literacy Assessment o CRLA kan Department of Education. Sa entrevista kan DCGB News kay Tabaco City Councilor asin Committee on Education Chairman Arnold Yob Onrubia, pwede kay ni ika-13 man ini sa bilog na nasyon. Sigun kay Onrubia, bunga ini kan epektibong programa kan Tabaco City Literacy Hub sa pagpapalangkaw kan kalidad kan edukasyon kan mga kahobenesan sa syudad. Dagdag pa niya na sa Literacy Hub, dakul na mga licensed professional teachers ang nakakapagtaon ng serbisyo sa mga slow learners kay bana na mga espesyal na tutorial classes sa pagbasa, pagsurat asin pagbilang. Sa presente, sinabi pa kan opisyal na padagos na pinigigpitan kan lokal na gobyerno ang mga lakdang tanganing mas mapakusog pa ang programa para sa mga estudyante sa syudad. Mapakusog ang education, dapat suportahan ta ang mga pangangaipuan kang volunteer teachers. So yan po, makaka-receive po sindaki diit man na honorarium from the city government. And of course, now, ini pong Tabaco City Literacy Hub, aligned na po ini sa aral program kang Department of Education. Ang payag ni Tabaco City Councilor asin Committee on Education Chairman Arnold Yob Onrubia. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinagkondenar kan Albay PNP ang anuman na pagsahot, pagbugtak nin label o pagprofile sa mga persona o grupo na daing supisyenteng ebidensya o legal na basihan. Sigon kay Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, kasunod ini kan aligasyon kan red tagging sa Bicol University Open University kan nakaaging aldaw. Pinagpagirumduman ang gabos, nakapulisan kan probinsya naman tinidong maging profesional. Sa gabos na oras, magsunod sa leyes asin due process asin respeto ang derechos kan kada saro. Sinabi pa kaining daing lugar sa pulisya ang mga aktibidad na nakakaraot sa tiwala kan publiko, partikular na ang mga daing basihan ng mga aligasyon. Pinag-inganyar man kan pulisya ang publiko na i-report an anuman na insidente nin sala na asal nin mga pulis kung sain bukas an sain daw mga opisina para sa mga reklamo asin an kada report an may magkakanigong gigibuhon na investigasyon.
Pagadalang kan sangguniang bayan kang ginubatan ang resulta ka mga operasyon kontra droga kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA asin ginubatan PNP pati ng datos ka mga naarestar na mga user o pusher sa munisipalidad. Segundo ni sa entrevista kan DCGB News kay Committee on Laws Chairman Konsehal Bob Banyaga kung saan sa iyang inumaw ang liderato ni ginubatan PNP Chief of Police Major Genevieve Osirin kung saan day pang sarong bulan na nakatukaw bilang pamayokan ni Patura na hiling natulos ang posibleng aksyon o kuya positibong aksyon sa mga programang maawat na ipautob kan lokal na gobyerno sa lugar. Mientras tanto, katakod kay ni, kaibanan si Councilor July Tingson na monitor man ninda sa nanaglaylo na ang nagkapirang illegal na sugal arog kan tupada asin ang pagka-arestar kan duwang armadong extortionist asin iba pang mga illegal na aktibidad sa ginubatan. Pinagpaplanuhan man kan duwang opisyal ang pagkreanin sarong resolusyon na mataong pagmidbid sa liderato ni Osirin. Agadon mi po ang sa indang results kan sa indang development kung ano man ang mga performance na pinigibo rinda. Nganing ma-determine mo man po kung possible ni tawan siya sinda recommendation hali sa sanggunian bayan pasisiring duman sa regional director ninda o sa provincial director. Discover the exciting Ang payag ni Committee on Laws Chairperson Konsehal Bob Banyaga. Makusog na pinagkondenar kan Bicol University Student Council asin iba pang leader estudyante ang mga insidente nin red tagging sa imbuelto ang mga estudyante basado sa ipinaluwas na solidarity statement kan Office of the Student Regent na pinamamayuhan ni Kyle Ruben Bron. Tinawan doon na ang aktibidad direktang patanid sa kaligtasan, dignidad asin karapatang konstitusyonal kan mga estudyante sa laog kan institusyon. Ipinagduon man sa pahayag na ang padagos na red tagging ang sarong kadipisilan ang nakakaapektar bako sa na sa pinagkakaimbueltong estudyante kundi maging sa academic freedom, democratic participation asin integridad kan universidad. Katakod kaini nga apudan ang mga lider estudyante nin tulos na aksyon hali sa manihamiento kan Bicol University kaibahan an mas mahigpit na implementasyon kan pulisya, pagtatuon nin legal na proteksyon asin pagpapakusog nin mga lakdang pansiguridad arrogant surveillance systems. Sarong soldado ang lugadan matapos ang nangyaring engkwentro sa pagtutubudan ng miyembro kan Communist Terrorist Group o CTGs sa kabubuldan kan Barangay Sinungtan ginubatan na Lalbay Kasudma, Marso 31. Sa entrevista kan DCGB News kay ginubatan PNP Chief of Police, Police Major Genevieve Osirin, pinagkakarukulong 30 rebelde ang nakabalyuhan ng putok kan ninbadil ka mga soldados kan Philippine Army. Sa presente padagos man na pinagigibo ka mga otoridad anat pursuit operation para sa mga nakadulag na mga rebelde. Mapadara nin personahes nin pulisya si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa residensya kan estudyanteng nagpadara nin surat sa iya manungod sa mga kadipisilan na pigakahampang niya sa Urual daw. Kan kasuudma kan mag-viral ang surat kan grade 11 student hali sa Tinambak, Camarines Sur. Dahilan kan aligasyonin pang-abuso asin pananakot kan mga opisyales sa indang komunidad. Ipinahayag ang estudyante ang kadipisilan asin takot na naeksperyensya ninda kaibahan ang insidente nin karahasan asin panggigipit na nakakaapekto sa indang pag-aadal asin pangurual daw na pamumuhay. Sa iyang simbag, sinabi kan presidente na tulos siyang mapadara nin seguridad sa indang pamilya asin ipinag-orden man ang investigasyon sa mga imbueltong opisyal. Siniguro man ni Marcos na tatabangan niya ang estudyante na maipadagos-an sa iyang pag-aadal asin maitao ang kinakaipuhan nindang suporta. Sa dagdag pang baretang lokal, tulo ang nagpositibo sa ginibong Oplan Harabas o surprise drug test kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa mga mayor na terminal sa Naga City asin sa siyudad kan Legazpi, Kasudma. Sigon sa PDEA Bicol, totalmente 172 na PUV personnels ang ipinasirarom sa drug testing, compesto nin bus drivers, tricycle drivers, traditional asin modern jeepney drivers, UV express drivers asin bus conductors asin sa bilang tulong driver hali sa Naga City Central Bicol Station ang nagpositibo sa methamphetamine sa ginibong initial screening test kung sa insaro ang bus driver asin duwa ang tricycle driver. Ang mga ini inendorso sa o kaya i-endorso sa kanya-kanyang local government units Anti-Drug Abuse Council para sa magkakanigong assessment, intervention at monitoring. Mientras na ang Land Transportation Office man ang mapasilitar kan magkakanigong administratibong aksyon sa kaibanan na ang posibleng suspensyon o revocation kan sa indang mga
lisensya sa pagmaneho. Sarong Chinese national na nagbalgar kan Philippine Immigration Law ana arestar kan PNP Bicol, Bureau of Immigration asin iba pa sa ginibong mission order sa Camarines Sur kan nakaaging aldaw. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, ang Chinese national 41 anyos ang nagbalgar sa leyes matapos na makakuan in employment sa luwas kan kampanya o kumpanya o entity na pinag-autorisar sa iyang visa pati naan paggamit nin falsified o irregular immigration documents. Sa presente, nasa kustodya na kan pulisya ang individual para sa magkakanigong dokumentasyon asin proseso. Ibabalyo ini sa Bureau of Immigration, National Headquarters sa Manila City para sa magkakanigong investigasyon, disposisyon basado sa eksistidong mga leyes. Bagatugang primerong parte yan sa tuyang Bareta alas 7. Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya sa lado nasyonal. Ibang nasyon is forcing kamugtagang kampanahon. Bakalis lamang po kani. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Bicollandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Bicollandia. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng The Horsetail Extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. DZGB Bareta alas 7. Ngunyan sa detalles kang Bareta niya to sa lado nasyonal. Inaprobaran kan Maritime Industry Authority o Marina ang sagkod sa 30% na aumento sa pamasahe o singil ka mga shipping company. Ipinaluwas kan Marina kaswapo ng Advisory Number 2026-15 na may petsang Marso 30 na kamautan na masimbagan ang epekto kan Middle East crisis sa shipping industry kan nasyon. Siraram kan direktiba pwedeng magpautob ang mga operator ng domestic shipping
kan pinakalangkaw na pagitaas sa singil na sagkod sa 30% kaiba na anainot na itinalaan na 20% ceiling. Siniguro man sa abiso naman tinidong prioridad asin maisararom sa mas makusog na kontrol sa pagitaas din singil ang transportasyon ka mga importanteng produkto aro ka mga produktong agrikultural asin pangenot na barakalon. Sinugo man ang mga operator na magtaonin day mababa sa tulong aldaw na abiso sa publiko bago magpotob kan anuman ang aumento sa pamasahe. Nagpatanid man ang marina na anuman na klase nin paniningil nin sobra o overcharging mahampang sa mga administratibong panililad asin multa. Mantang nagkikirad ang namamanwaan sa rapado kan pangkinaba na krisis sa petrolyo, garong daing preno man ang pasakit na hatod kan Maritime Industry Authority o Marina matapos kaining tawan in green light ang mga shipping company para mag-itaas nin singil sa pamasahe. Imbis na bawasan ang kadifisilan, mas pangkalbaryo ang papasanon kan mga pasaherong mabalyo nin dagat sa pigtugutan na sagod 30% na aumento sa pamasahe asin cargo rates sa mga barko. Ang lakdang na ini naging mitsa kan batikos hali sa mga netizen, lalo na kasabay ka ini ang sunod-sunod na oil price hike na nagpapaluho sa bulsa kan mga ordinaryong Pilipino. Mientras na nagigibo man in lakdang ang Philippine Ports Authority o PPA nin mga lakdang para maski paano o papano gumian ang paasanon kan publiko. Magigirumduman na nagpautob ang PPA nin pababa nin singil para sa lunadan na may darang agricultural products. Ibinaba kan PPA ang Roro Terminal Fee sa kantidad na piso para sa mga ludan o sa mga lunadan na nagbabiyahe nin mga ro asin da ipa napoprosesong agricultural products. Kamautan kan lakdang na ini na pagianon ang epekto kan halangkaw na presyo nin petrolyo sa logistics sector asin masiguro ang padagos na supply nin pagkaon sa nasyon. Lauma na mapotob ni aumento sa presyo o sa nagkapirang pangenot na barakalon matapos ang Abril 16. Paliwanag ni Department of Trade and Industry o DTI Secretary Cristina Aldeguer Roque na warang magiging pagitaas sa presyo ng basic necessities as in prime commodities sangkod sa Abril 16. Alagad pagkatapos kay ni, lao man na nagkampirang mga barakalon na maitaas ang presyo, alagad bako gabos. May nagkampirang manufacturers ng basic necessities as in prime commodities ano wala pang piganunsyong price increase sagod sa katapusan kan Abril, alagad ia-anunsyo kan Secretary in kaso man na magpautob ang mga ininin aumento sa presyo bago ang Abril 16. Kinumpirmar man ni Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Stephen Kua ang nakaarungang pagitaas kang presyo sa grocery items sa Abril 17. Alagad pinunas niya ang kaaditan kang publiko asin sinabing daing rason para magpanik dahil bako masyadong dakula ang epekto kan aumento. Sinabi niyang ipapotob ka mga manufacturer ang aumento sa presyo na may pag-iingat tanganing di mawaran ni mga customer na sa ngunya nagtitios na bago pa man tuminama ang krisis sa petrolyo. Tinauwanin doon ni Meliencio Boy Vargas, National President kan Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAP na bako ng supisyente ang pagtanggap sana kan excise tax sa petrolyo dahil palabaw na ang presyo kan mga produktong petrolyo. Sinabi niyang grabe na ang gabat para sa mga driver ang sunod-sunod na mega oil price hikes na ipinautob kan mga kumpanya nin petrolyo sa nasyon. Sa Metro Manila, uminabot na sa sobra 100 pesos kada litro ang ordinaryong presyo kan mga produktong petrolyo. Ang diesel asin kerosene nakapagrehistro nin double-digit increases dahil sa padagos na kariribukan sa Medio Oriente na nakaapekto sa supply route. Sa pangkinaba na merkado, mantinidong halanggaw ang presyo nin petrolyo na iyuman ang pigbabalyo sa mga lokal na level. Kan Marso 30, 2026, ang Brent crude oil benchmark lalo pang nag-itaas kasunod kan aumento gikan sa nakaaging semana. Pigsasabing ang mga tsuper din jeepney asin bus ang pinakadakulang apektado dahil bako na supisyente ang presenteng pamasahe, tanganing mataparan ang mahal na gastos sa krudo. Sa dagdag pang baretang nasyonal,
Nagpatani din ang LPG Marketers Association kung sa mga retailer na nagpapabakal nin 11 kilograms na LPG tank na sobra sa tamang presyo o alangkaw sa 1,500 ang presyo sa Luzon asin sobra sa 1,600 sa Visayas asin Mindanao pungon niya na Abril. Sigon kay Arnel T., founder ikan organisasyon na ang presenting suggested retail price o SRP nasa 1,350 sagod sa 1,400 kada tangke. Dahil sa pagitaas kan shipping cost, dara kan limitadong akses sa Strait of Hormuz, piglalauman na maitaas ang SRP sa Luzon nin 1,450 pesos, sagod 1,500 pesos ang masunod o kaya ngunya na aldaw. Mantang sa Visayas sa Mindanao naman, pwedeng madugangan nin 100 pesos, sagod 250 pesos kada tangke. Sigun pa sa grupo na nanuman na tangke kan LPG na uminabot sa 1,600, pigkakonsiderar na overpriced asin pwede nang magreklamo sa barangay asin polisya dahil sa eksklusibong memorandum of Agreement entry kan Department of Energy o DOE asin Philippine National Police o PNP. Inabisuan man kang grupo ang gobyerno na dahil magpautom ng price cap sa LPG dahil posible ining magdaraning kakulangan sa supply arog ka nangyari sa India asin Vietnam na nagpipila para makabakal sana ng LPG dahil napipiritan ang mga private sector na dahil na mag-importa. Inabisuan man ang mga publiko na magpili nin barato sa nagkakapirang mga dealers. Social Security System ang pagpapautob nin loan moratorium o para mientras na pagsuspender kan mga singil sa mga loan, siring man ang condonation o pagmulta sa mga employer na delayed kung maghulog nin kontribusyon. Ang lakdang ginibong tanganing mabawasan ang pinansyal na pasanon kan mga empleyado sa tao kan padagos na pagitaas kan mga gastos darakan krisis sa Medio Oriente. Mientras na pigpapakusugman kan Department of Labor and Employment o DOLE, ang sa indang mga programa tanganing matabangan ang mga obrerong apektado kan krisis, lalo na ang mga tsuper, kan pampublikong lunada na grabing tinamaanin pag-itaas kan presyo nin krudo. Kasabay kaini matagama ang DOLE nin 1.2 bilyon pesos na pondo para sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program na nagtataonin para mientras sa trabaho sa mga displaced as in marginalized workers. Posible man na isabay sa benepisyo ang iba pang sektor arogan tricycle drivers para umaasin mga parasira. Sa irarom kan TUPAD, pwedeng makakuha ang mga benepisyaryo nin 10 sa good 90 dias na para mientras na trabaho. Apela digdi isusulong man ang iba pang lakdang arogan pagpapahiwas nin job fairs, livelihood programs, asin tabang sa mga nag-uruli na overseas Filipino workers o OFWs. Para po sa satuyang mga bareta sa ibang nasyon, asin sa lado ni Karawate Sports, nasa linya si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Nagpuunang mag-abot sa Medio Oriente ang ribu-ribong soldados hali sa Elite 82nd Airborne Division kan US Army. Mantang pag-iisipan ni US President Donald Trump ang masunod na lakdang sa gyera laban sa Iran. Napag-araman na ang mga soldados na hali sa Fort Bragg sa North Carolina. Iyo ang dagdag na nainot ng ipinadara na pwersa kan Estados Unidos kay balan mga Marines, Navy as in Special Operation Units. Kan weekend, maabot sa 2,500 na Marines ang nag-abot man sa rehiyon. Dahil pamalinaw kung sa ineksaktong ipapadara ang tropa, alagad piglalauman na parte ni kan preparasyon para sa posibleng mas mahiwas na operasyon. Sa kunyan, dahil pang pinala desisyon kung malaog ang mga soldados na Amerikano sa laog kan Iran. Sigon sa mga report, posibleng gamiton ang mga tropa sa man iba-ibang misyon kay bahana ang pagsakop kan Karg Island na sentro kan maabot sa 90% kan oil exports kan Iran, kasabay kan kasiguruhan na ligtas na pag-agi kan mga oil tankers sa Strait of Hormuz. May mga huroron man na may kinaraman sa paggamit ng ground forces para makuha ang highly enriched uranium kan Iran, maski pig ko konsiderar ining peligroso asin komplikadong operasyon. Kan magpunon operasyon kan Pebrero 28, sobra 1,000 na target na inatake kan US, kung saan sobra 300 na soldados ang lugadan, asin 13 ang nagadan sa irarong kan Operation Epic Fury.
Sa lado kan Karawato Sports, dai pinaporma kan San Miguel Beermen and Macau Black Knights matapos na pamarangkalon ini sa indang laban sa nagpaparagos na PBA 50th Season Commissioner's Cup sa skor na 194. Inan primerong panggana sa bagong import na si Justin Paton, kasalida ni Marcos Lee sa kawat na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium. Nangenot sa panggana kan Beermen si CJ Perez na nagrehistro ng 26 puntos mantang igwang 24 puntos si Paton. Igwa ng duwang gana asin duwang daog ang Beermen mantang ang Macau wala pang gana asin igwa ng 5 daog. Mientras sa tinambakan man kan Rain or Shine and Blackwater Bossing sa score na 151-95 sa nagpapadagos na 2026 PBA Commissioner's Cup na irehistro kan Rain or Shine ang bagong record na may pinakadakulang winning margins. Iyan ang detalyes kan Bareta sa lado kanibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugdagang kapanahon, nasa linya man si Ma'am Alexis Rubibar, Pag-asa District Regional Forecasting Center. Ma'am Alexis, good morning. Please come in. Opo, maray na aga po sa mga nakaantabay ngunyan sa DZGB para sa tuyang weather forecast ngunyang petsa 1 ng Abril aldaw kang Miyerkules ang tiglalauman sa Bicol Region na makamatiining bahagyang mapanganuron sagod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol dulot kang mga localized na thunderstorms. Maluya sagod sa moderatong duros na halik sa sirangan ang expected ngunya na aldaw at ang ating kadagatan naman ay banayad sagud sa katamtaman ang kusog ng pag-alon. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw posibleng mag-abot ng 25 to 31 degrees Celsius. Sa tuyang heat index kasuhapon, ang pinakaalangkautang na record is digdi sa Virac, Catanduanes na nakapag tala ng 47 degrees Celsius na heat index, and sa Albay naman digdi sa Legazpi ay 37 degrees Celsius. Ngunya na aldaw ang ating heat index forecast halanghawon pa rin digdi sa Virac na nasa danger zone pa rin. Kan forecast ang heat index is possible mag-abot ng 45 degrees Celsius. For the rest naman ng Bicol region ay nagre-range ng 36 to 38 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, wala man kitang nahihiling na low pressure area or bagyo sa luwas asin sa laog ang Philippine Area of Responsibility. So padagos pa rin ang marahay na panahon sa buong Bicol region ngunya na aldaw. Yun lang po para sa ating forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis River po. Thank you very much, Ma'am Alexis. Mga tuwag na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon ng singkinalap sa DZGB Newsbase sa nakalispong 12 oras. Sa pangarang kanakato ang nyato sa pagsulat ka ng mga bareta Nicole Ann Gloriani. Piring man sa technical side, kasabay nyato dyan si Chief Ramir Tanay, asin si Jerome Nico Martinez sa DZGB Social Media Department. Siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Benji De Pogi. Belated happy birthday kay Benamin Hile. Pasatod na po kay Manay Agnes Mape and Madam Amada Esplana. Piring man si Omer Elista Lola, good morning. Kay Dison Tirano, good morning. And good morning man sa mga partners natin. Si partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill, sa Bunker 1, ang weatherman. At si Gerald Aranya, the Wanderer, dyan po sa Gugun, Legazpi City, sa LA Drive. Mandang yaon man sa Tabaco City, si Kuya Bob Cantano, asin si Bing Ben Bones sa San Isidro sa Malilibot Albay. Sir Jeff Santos, good morning. And good morning man kay Feli Rodriguez from Pariayan, Kamalig, asin si Isagani Buela. Good morning from Maliktay, San Miguel Island, Tabaco City. Tapos po nakatune in sa 729 kHz sa pitangkan mga radyo sa AM band, siriman sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang Apot with BP Henry Maceda.
Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.